Aññí uggúa Ruáingga nagorik hísafe cómazoré ar decóittaré híyan ekin dilaibólla saáide, húnekiyóre bodnam goríbolla yó noó, ar kiyóre nuksan goríbolla héen noó, ar húnekiyóre faisala funaibólla yíano noó. Aijja cómazor mazé bicí ham tiyai roiyé, ziyánoré sáf gora foredde héçe híyanoré foroda dháli de. Híyanolla guná goróinna ókkol, nuksankari ókkolótti aró bol bicí ói zagói, ziyánor bola aró bicí goríbolla tará kucíc goré. Añára hál neelaibólla kucíc gorí de éçe añárar kiccú purogaram dóro óit fare, kiccú norom óit fare. Hétolla onora zará buzóiya ókkol asó, onora niyai goríyoré buzí loiba bóliyoré acá gorír. Dóinnobad. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 8 mac 2020, aññí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé coktor darga maramari. Bútore kiccú mozbuti hotá. Rohingyar kiccú lidar ókkolor antas ki óit fare. Aró kiccú gom lanir hotá, ziyánor mazé becók bála ói fare. Faida. Coktor zibá niki boddaragare maijjé en hoór. Yíanor mazé decóittaye eddoilla hoór, ar sorkare ar eddoilla hoór, bagi ola ókkole ar eddoilla hoór. Bagiye hoódde sorkaror ziín fulic fiyada asé, maincóre athá dema mone hoóde héndilla zulúm gorédde hétalla bóliyoré, maincótte mon hóraf óiyoré, maincé de asé, héan gorédde, sorkaror uore akromon gorédde en hoór. Maincóttu mon hóraf óiyoré yó akromon gorí fare né, gorédde en hoór. Lekin ói gorédde yían ói yar age héndilla suri mariyoré maijjé Funai Juwengor mazé fulic ókkoloré. Tóile ehón hoódde ki maincóttu mon hóraf óiyoré, íin gorédde. Mon zokká maincóre tulí loi zai, dóri loi zai, acanotor mazé mamala di, hítare sáik gorí, baijja mari felódde, híyanor mosala en hoór, lekin bútore aró kiccú asé. Tóile zetará niki suk deká deikké, zetará raitor 8 baze maijjé en hoór, saár duanot. Zetará suk deká deikké, tará hoitó saádde ki noó. Eskuthar loi manúic sair fañs zon aiyóre, dui eskuthar manúic ai, tóile ítara guli mariyóre zargói de, lekin uitaré no mare. Ítare guli maijjé en hoilé uitaré no mare. Hontaré hítare yó mari faittó. Cóñço darga hoódde ítare. Aró eilla giya de asé, guragara fulic ókkol aiccíl fóñti. Mani zar zar hame tete diuthi no. Kula thaimot. Toi en hoilé taré no mare. Taré maittó teyó mori zaitó. Kiyá guli hoóde íbattú basoni manúic asé né, bondukottú basoni manúic asé né, manúic baros hondilla tes. Lekin taré loi kussámussi gorér en hoór. Dóradóri gorér en hoór. Baki raká acanotor mazé manúic aiyóre mariyóre giyói en hoór. Híin, e bagi ola hoódde añárar manúic noó. Ítarar manúic noó en hoilé mani bagir faáthi aró asé, ítarar manúic en hoitó saádde ri. Lekin hítarar torfóttu honókkan juab, eto dóilla hángamo juab no aiyé. Kiyá híin ene murá bútor luwai táke de. Sirif bana target musolmanore goré de. Híkka elaka ínor mazé tará sirif target musolmanore goré de. Ruáinggare goré de, ar kiyóre noó. Tóile e bagi olaye sorkar loi bazi táikke en hoór, zarár banawoti tarár loi bazi táikke en hoór, hítarar ek ek elanor mazé sorkar loi añárar loi kiccú nái, añára sirif decóre de asé, añára thíkra hókumot saidde, sorkar saidde en hoór. Yíanor luwa no za de kiyólla, tará zodi thíkra sorkar saito, tará zodi cánti amon saito, tará zodi dec yíanor mazé, elaka yíanor mazé asé de manúic ínoré zodi bekkúne bocobac gorí fare de héndilla zodi tarár bútore sóoc tákito, tará musolmanoré no zalaito. Tará musolmanoré no zalaito. Lekin tará musolmanoré bicí zala, musolmanoré bicí mare, musolmanoré bicí nuksan goré, zedún Mog asé. Sirif túra bohút Mogottú insaniyot asé. Ziínoré de asé, ziíne zat dórmoré te dhoora. Túra bohút maincótti Rakháin ókkolótti insaniyot asé. Híine mix goríyoré solé, bizinis goríyoré, mix gorí, Mog musolman forók nogorí, héen goríyoré solé, baki asé de bicí issá, ziín niki Boricál, Kulna, Bagorhátotti, ziíne Mog hotá hondila nozané, ziíne Mogor sail soil nozané, ziíne Arkan hocér ho kiló asé, Arkanor maf, Arkanor uzon hottó kiló asé, híin uddá nosiné, héinla hodún maincé zaiyóre cisín goré de. Te étalla añárattú bicí hucíyar, bicí hucíyar óon sa. Añár átot kessú nái de óile ki óiye? Añár ficóttu asé. Báfi saá foribó de, añár átot kessú nái de óile ki óiye? Añár ficóttu asé. Aññí uggúa doromoró manúic, aññí letthua fetthua manúic no. Añáttu uggúa tháigar asé, jonnotot zaide, zai fariyúm de rasta asé. Aññí yó leçer feçer manúic no, yían añáttu hucíyar táka foribó fottí zonottí. Aññí lessíra manúic no, aññí age accílam de lessíra, ehón no. Tuñí muúmikká zaiyóre zodi, muúmikká hímmot rakíyóre zodi duniyaittú zoór goi de óile, duniyaittú de hámaká zaa foribó. Hé duror mazé tuáñre ki goríbo de, Allar mazé jonnotot zaibar rastaré ahásan gorí dibó. Lekin ficcá zaiyóre zodi nuksan háiba beci. Hétalla añára áte holome muúmikká zon zorurot asé. Diniyam faida. Ekkán óilde añára decó doulotó, duniyaiyó akéroto, añára bekkún hásil gorí fariyúm ekkán rastar mazé bana. Dusára añárar kissú neta ókkole zaga bor zaga intarviu de. Ruáingar neta zettó otó Ruáingattú hámaká manúic ín nolaibó en hoi nofaribó. Ítara aijja Ruáingalla ham nogorédde ri mati uti roiyé neta nizor gín nizottú bona foré de, neta kiyó banai node. Zaráttu dec boni giyói, hítarattú silet goríyoré banai de de. Ítare hammán diya gilói ya, lekin añárar gínottú nizor gún nizottú bona foré de. Gonar lisot goli gile goi, tuáñre yó intarviu lowa cúru goríbo ar din dóriyoré, honó uggúa komiti aiyóre, tuñí ekkána gorí añáre intarviu do na. Tuáñr dam uilló de ya. Híbar mazé tuáñr dam uçí gel goi de. Tuáñr kimot bari gel goi. Tuáñlla manúic thíyai roiyé de dui ekzon asé. 20-50 lak, 100 lak Ruáinga asé. Ene héçe bútore dui tin zon thíyai táile ín honó aiththa hotá no. Tuáñttú hotá biyu loiyóre maincóre fúnaibo de. Tóile kessú maincé zaga bor zagar mazé añárar chorcha ókkol goré. Manúic íne endila gorí goré de. Koumor faida ók ar no ók, manúic ín ze kula asé, hé kulor lai borabor gorí goré. Koumor faida ók ar no ók, manúic ín ze kula asé, hé kulor lai borabor goríyoré goré. Koumor faida ók ar no ók, yían no sa. Mosolon Amerika asé, Ruhul Amerikar íba loiyóre goríbo. Ekkána goríyoré riksot honó surot nai zaibálla. Atikká Bormat asé, híkka. Ikká asé, ikká. Ze ikká, híkka gorí goríbo. Koumor faida dorhar óile no ói faribó de. Dorhar óile no ói faribó de. Kiyólla? Añára risk no loidde, laf gorí no faridde. Ar te ezzone risk keéngorí loibó, koumoré tuthule mafi no fare. Maincé uggúa éilla no hoó ya. Eggúa netaye keéngorí risk loibó, guñça zattiyaré de tuthule mafi no fare. Maincé hoóde muk sibile fun mate hoóde, fun sibile muk mate hoóde, maincótte héndilla mate. Raibar honó surot nai. Te hétolla añára endilla burara yó honikiyóre estemal no goríyum, hondilla ze neta uore añáttu abbar no laibo falla. Neta ebbe cóñço mikká ók, thema neta ók. Thema neta hoilé uggúa ruwa suri. Ruwa suri yó aiththa uiththa neta no, seingom híba ó honó aiththa no, fara soladde no ni, 10 góror sorkargiri goródde no ni, hókumot goródde no ni, 10 górore kúli diya foribó, en hoi faretto. Hétolla endilla yó no loiyum, ziyánor zoriya híbare abbar no laibo de héen nai, híbare laibo, wokto mozin. Añsa misa hoibólla manúic íbaré zorurot asé. Ehón no ladde. Ehón no ladde, íbaye añár uzu no hoódde hétolla. Añár uzu no hoór bóliyoré manúic íba honó añár loi hóraf de héen no. Añáre hóraf uddú nohór. Toi zaga ba zaga zará interview der, hítarar interview sai, ar dhoilla bodhoilla lekédde hítarar leká saiyóre, añárar ziín thema neta ók, zendilla ók riya. Kissú holkáiya neta asé, kissú thema neta asé, kissú bura foijja neta asé, zendilla neta asé eri. E neta iínoré añára endilla bura estemal nogoríyum, ziyánor mazé íbaré arbar nolaibó fán. Íbaré hámaká laibó, zeéñtte añáttu zorurot óibo dec. Ze dec faiyum, aññí decót mazé zaiyum, aññí decót mazé Bormar sorkaror andare zai, Bormaye añáre kobul gorí louk, yá aññí nize baze kobul gorí loi, aññí kobul gorí louk, loi yá íte kobul gorouk. Lekin añáttu manúic íbaré hámaká laibó. Étalla híbar ekkán hotá yíanoré báfiyoré mumikká zaiyóre hoón sa. Eéno noó, ebbe nohoiyúm, nohoileyó bol beci fai zaibogói. Aró hoóiyoré adot ói zaibogói. Nohoilé bol beci óibo. Aró bura ara goríyoré adot ói zaibogói. Hoóiye foribó, endila hoóa noó, zendilar mazé néki híbar líppara fari mapara zagói. Beggúnottú kucíc gorá foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.